Дзауы скъола-интернаты уагъд ӕрцыд районы скъолаты сабидӕтты ӕмӕ горӕт Кваисайы ахуырады къабазы кусджыты ӕрвылазон ахуыргӕнджыты конференци. Мадзал райдыдта Хуссар Ирыстоны гимны зӕлтӕй. Уый фӕстӕ конференцийы хайадисджыты раз ныхасы рацыд районы ахуыры хайады сӕргълӕууӕг Джиоты Алик ӕмӕ раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Я вас тоже поздравляю с новым учебным годом. Желаю, чтобы Новый год был более успешным, чем предыдущий год. Ацы аз Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин расидт ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнджыты азӕй. Уымӕн ис егъау нысаниуӕг уӕлдайдӕр ацы профессийӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыдонӕн. Конференцийы сӕйраг нысан у иумиагӕй районы ахуырад цы ӕмвӕзадыл ис, ууыл ӕрдзурын. Хыгъдон докладтӕ ацӕугӕ азӕн ӕмӕ сӕ разылӕууӕг хӕстыл ӕрдзырдтой ӕрӕмбырдуӕвджытӕ. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда дӕр арфӕ ракодта ахуыргӕнджытӕн зонындзинӕдты боны цытӕн ӕмӕ ӕмбӕлон аргъ скодта районы ахуыргӕнджыты куыстӕн. Мы все прекрасно знаем, что будущее наших детей в ваших руках. В нашем районе всегда славились наши учителя. И я надеюсь, что и думаю, что они никогда не собьются с правильного пути. Еще раз вам успехов и низкий вам поклон. Конференцийы куысты ма скъолатӕ ӕмӕ сабидӕтты кусджытимӕ хайад райстой нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг Карсанты Марат, районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тереты Альберт ӕмӕ районы скъолайы агъоммӕ уӕлӕмхас ӕмӕ иумиаг ахуыры хайады сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Цхуырбаты Вильма. Кокойты Анжела, Тереты Ляна, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон.